Dino bugün çok mutlu. Doğada ve doğa turunda. Geziyoruz beraber. Nasıl, mutlu musun Dino Bey? Çok heyecanlı. Evet. Piknik alanındayız bugün. Dino ile beraber. Geziyoruz. Dino şaşkın. Ağaçların tepesine bakıyor. Dino Bey, mutlu muyuz? Hı? Şöyle gösterelim. Evet. Dino Bey. Oh. Ağaçlar yıkılmış. Dino Bey. Keyifler yerinde. Can sıkıntısı yok. Emirciğim, ne yapıyorsun? Videoda benim yüzüm çıkıyor. Evet. Çıkabilir. Dino'yla gezmeler. Geliyor babam geliyor. Şurada bir yol daha var. Bu yolu denemiş miydik hiç? Şehrin sıkıcı stresinden uzak, doğada bir gün yaşıyoruz. Dino'nun sayesinde. Dino Bey'i bugün çıkartalım, doğaya getirelim dedik. Ve güzel de oldu. Bizim için de bir değişiklik oldu bu arada. Değil mi?